pareció muy divertido, interesante, me pareció lindo. En este taller he aprendido nuevos sonidos y creo que ejercitar mi oído. Aprendí que, que entre todos tienen un diferente sonido, que para ellos puedes hacerlo de diferente manera, no de solo una manera. Agudizar el oído, aprender muchas cosas sobre el sonido. Pudimos aprender los sonidos y hacer sonidos como otras cosas, pero en realidad no son esas cosas, sino son materiales que usamos para hacer las cosas que queremos. Me encantó grabar. ¿Qué sonidos hiciste? El de la tormenta y el de la mañana. Te ayuda mucho a escuchar, porque hay mucha gente que, digamos, no sabe escuchar tan bien, pero acá nos enseñaron a